Wa khŏm tuan tơmŭt ƀôn sang, tơm thơ rĭm mơ̆ la čar Thái Lan, krăp rai mông. Anai lơ 28, blan 8, thun 2025. Thơ kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Lŏn tơnah dih ƀuh lu tơlơi tlih tlan tơlơi rơngot hning yơh. Anai mơ̆ sa čô yơh kâo anai đuaĭ mơ̆ gah tring pơdih ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mơ̆ đa ƀing đa tui Yuan, đa lĕ tơlơi plư Yuan. Đa kơ phat mơ̆ng Facebook anŭn ƀing Yuan pia anai mơi anăk ƀôn sang plơi pla. Ngă kơ ƀôn sang đa mă adih ngă hmam adih anŭn. Kâo ngă đĭ, kâo mơtiah, kâo mơthưr đĭ, đa kơ phat đĭ. Kơ tơlơi Yuan ngă anŭn, đa ƀôn sang ta anŭn. Yuan apah prăk, jom hĭ dŭng ta ƀing ñu. Laih anŭn pơgom hĭ tơlơi pơmĭn ñu. Laih anŭn Yuan čang pơrai ñu, ñu ƀu thâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Tơlơi anai mơ̆ng kơ thơr krăp, hrơi krăp mông brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang thâo đuaĭ wĕh. Dua tlâo dơ̆ng, yua anŭn ta tui đuaĭ yua čar anai čar adih. Yua anŭn ta hmam adih ta abih lŏn ala dŏ ta ƀu hmâo, wơ̆n dŏ ta ƀu hmâo, kăn ƀu thâo mĭn lơi ôh. Kăn ƀu thâo ƀuh lơi mơ̆. Kâo dŏ pơmĭn kơ đa ƀing anet, đa ƀing wa, đa ƀing ayŏng adơi. Lu yơh, ƀing ƀôn sang adơi ayŏng ta. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi mơi mơthưr anai yơh, Yuan pơhuĭ pơnik nak ñu. Huĭ yua kơ anŭn, ta mơnuih pơ lŏn ala tơ anŭn. Yua kơ mơi mơthưr mơ̆ng anai yơh, arăng tơp tơm pơčŏp mơtam prăk blan 20 triệu mơtam yơh. 18 triệu mơtam yơh, Yuan pơhưp anai ƀăng prăk mơtam yơh, tơlơi anŭn čang pơrai mơtam. Ñu ƀu thâo mơ̆ng hlơi Yuan pơđĭ brơi blan prăk ñu. Pơđĭ brơi bruă ñu, ñu ƀu thâo anŭn. Pơđĭ brơi bruă kơ ñu anai lĕ. Ñu čŏng đuaĭ wĭt ayŏng adơi. Ñu lĕ lŏn anai, lĕ lŏn anŭn. Lĕ anŭn ƀôn sang anai ñu lĕ. Yuan ñu, ñu thu, ñu hyu mă. Ñu hyu krư̆. Ñu ngă lu trĕ mơta yơh. Kơ adơi ayŏng kơ ƀôn sang, met wa. Ih ƀuh mơ̆ Čư̆ Sê, huyện Čư̆ Sê. Xã Čư̆ Sê. Čư̆ Sê, đăm huyện Kâo wơ̆t ƀiă đĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm Čư̆ Sê kơ xã Hbông kơ, anŭn yơh xã Hbông yơh. Ih ƀuh ñu lĕ, lĕ kơ mơi đaŏ gì. Pơ ñu brơi anai đaŏ lĕ miền Nam Việt Nam. Lĕ anŭn kơ Phúc Âm, anŭn ñu lĕ anŭn. Ih ƀuh ih mơ̆ abih yơh, mơ̆ng Facebook, anŭn Yuan lĕ anŭn. Pơ tơña kơ, kơ đaŏ, lĕ tơ ŏng đaŏ. Ih ƀuh yơh tơña. Kơ djơ̆ yơh, kơ lĕ, kơ đaŏ Bahnar kơ lĕ. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu brơi đaŏ lŏn miền Nam Việt Nam. Đaŏ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ kơ Bahnar, djơ̆ kơ lĕ, kơ đaŏ Bahnar yơh kơ lĕ. Tơlơi anai yơh kơ ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Dua tlâo tơ ƀôn sang ta kăn thâo ƀuh thâo lĕ lơi, thâo lĕ wĭt lơi. Ta anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih đaŏ Ơi Adai anŭn. Ka mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang, hĭ anai kơ ñu brơi đaŏ lĕ, anai đaŏ lĕ anŭn. Bơ mơ̆ng đưm ñu anai dŏ lŏn ala anŭn, anŭn ngă ñu brơi đaŏ lĕ. Anai ñu krư̆ dŭm rơbâo, dŭm rơbăn ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta lĕ. Tơ hĭ anai kơ ñu hyu jak met, hyu jak wa ayŏng adơi ta mơ̆ lĕ đaŏ mơ̆ng hlâo lĕ. Tơm ayŏng adơi ta kăn ƀu thâo lĕ lơi mơ̆ đa, lĕ wĭt mơ̆ lĕ đa. Anŭn, ayŏng adơi ta đaŏ lŏn anai lŏn anŭn, anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang abih bang. Đaŏ kơ Yang Yêsu kơ ta đaŏ. Ƀiă lĕ đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn anŭn, tơlơi Yuan, Yuan anai kơ tuyên truyền chống đối, Yuan anai kơ hyu xuyên tạc mă. Lĕ ta kơ xuyên tạc kơ thâo mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Brơi ih pơmĭn ih thâo lĕ, brơi ih thâo ƀuh bĕ. Mơ̆ng thun Yuan anai dŏ 75 dih, lŏn ala ta dih. Ƀă tĭng anŭn hŏ, ƀă yơh tơlơi tring kơ anŭn kơ mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. 90 anai, 94, 95, 96 anai mơ̆ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang kơ tring mơ̆ dih anŭn. Tơm mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆, ka mơ̆ Yuan anŭn, mơ̆ pơtring kơ anŭn. Tơ anai kơ Yuan nao, tơ anŭn 2025, 24, 25 anai kơ, 23 anai kơ. Yuan lĕ mơ̆ brơi đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu đaŏ miền Nam kơ ñu brơi ñu ư anŭn. Ih ƀuh, ih mĭn lĕ tơlơi trưởng lão kơ anŭn, ñu brơi anŭn. Ih ƀuh yơh, ñu brơi, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơ dih lĕ ngă anŭn lĕ sai pháp luật nhà nước. Hơ ñu soh, ñu lĕ nhà nước ñu, mơ̆ng tui ñu, mơ̆ng Hà Nội dih nhà nước ñu. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala tơdron. Ñu soh tơlơi phiăn tơlơi juăt ta, soh tơlơi juăt ta tơdron ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Brơi ih thâo ih lĕ, ih lĕ wĭt kơ ñu. Yuan anai nao pơrai ta, Yuan anai nao čere ta. Anai ñu lĕ, anai tơ̆ng ñu lĕ. Một là đạo là không čere người Kinh dân tộc. Chứ ta čere chứ mơ̆ng đưm đă ră anai tơi. Ñu lĕ krư̆ ƀing mơi gơ̆ lah. Ayŏng adơi met wa mơ̆ gơ̆ lah. Ñu lăm djai pơrai lah. Tơlơi mơ̆ gơ̆ lĕ mơ̆ anai soh mơ̆ gơ̆. Mơ̆ gơ̆ lĕ ƀlŏr ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ lĕ mă ča, mơ̆ gơ̆ xuyên tạc. Hră krư̆ mơ̆ kơ hmâo, hră mơi mơ̆ kơ hmâo. Ƀu djơ̆ sa ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Djơ̆ čô kâo ôh, djơ̆ čô, djơ̆ anai met wa adih ôh. Hơbâo hơbăn tam yơh, ƀă Thái anai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ƀing krư̆ dŏ, ƀă lŏn, ñu tŭ krư̆ dih anai, anai ngă lĕ. Ka pơwĭt lĕ. Tui lĕ, tơlơi đaŏ ñu lĕ. Pơ dua tlâo tơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang kâo lĕ. Pơ ƀing pơđaŏ dih ñu lĕ jak, anŭn ƀing pơđaŏ anŭn. Pơ lĕ jak kơ đaŏ Ơi Adai lĕ kơ. Pơ kơ đaŏ lĕ. Anŭn jak kơ dŏng plơi kơ đaŏ lĕ anŭn. Anŭn ñu huĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ tơƀuh lŏn nao tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ abih êlan lĕ yơh, kơ ƀlŏr. Ƀlŏr pơ anăp dih arăng thâo dih. Ƀlŏr čar anai, pla čar dih arăng ƀuh dih. Arăng thâo abih anai. Ñu anŭn mơ̆, ñu hơdip hăng tơlơi ƀlŏr, tơlơi plač anai yơh. Čang pơrai ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang ta đôč Yuan. Tơma anăk čơreh bĕ dŏ mơ̆ mơ̆. Ĕp lăng mă anăk plơi pla ƀôn sang ta hĭ anai, anai ƀing čơđai čơđai anai. Ngă công an bí mật, ngă công an huyện, ngă công an xã. Yơh ƀing ih Vinh hơi, ƀing ih Trết hơi. Lu yơh. Ƀu tŏ ƀă rŏ, ngă lĕ công an. Yuan lui yơh ƀing anŏ, ƀing ih Luân, ƀing ih Mlôi hơi. Ƀing ih Huyền hơi, arăng lui abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, nao Đồng Nai, Bình Phước, ƀơi abih yơh. Ƀlŏn lŏn tơpơngư tơ anai lĕ. Yuan hrơi lăng đĭ lăng dih kông tơnơm mơtam yơh, dih mŭk dih toh mơtam yơh, lŏn čư̆, lŏn čeng, lŏn e, lŏn čroh noh ih, mŭk čŏk mơtam. Tơ lĕ ñu lĕ ñu luật lĕ. Lĕ ñu luật, ñu lợi dụng nhà nước, ñu nao pơrai čư̆ čeng ih, pơrai lŏn ala ih, pơrai ayŏng adơi ih, pơrai met wa khŏm tuan ih. Tơ mơ̆n ƀôn sang ih. Lĕ ñu dùng luật ñu nao xây dựng kơ lĕ, nao kŏ mjing kơ lĕ. Nao pơgơi pơthâo kơ lĕ. Ơ lĕ pơm čôt pơm čao pơkrao dơ̆ng ta, mjing pơrai dơ̆ng ta. Ih ƀuh yơh, ƀu Yuan ƀu ñu, ƀing dŏ, ƀing skai, ƀing ngă tham ô tham nhũng, gah ñu điều tra, gah ñu mă. Ƀu anăk čơreh bĕ ta anai ngă lĕ. Pơwar war mơtam yơh, dŏ tui kơ anŏ tơlơi đaŏ anai. Anŭn tơlơi đaŏ anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan huĭ tăng tĭt mơtam yơh. Ƀĕ ta tơlơi đaŏ anai yơh, kơ thâo ƀuh kơ lŏn ala ta pô, ñu pơdjai ta pô, huĭ kơ tơlơi anai ta phaih đĭ, mơdah đĭ. Ih ƀuh yơh čen mơ̆ kơ, mơ̆ tŭ dua tlâo pă čô mơ̆, rơma năm čô mơ̆, tŭ yơh Thái anai thơ mơdah đĭ. Ih ƀuh ñu lĕ đăm brơi, brơi đăm pơ Thái. Ƀing anŭn kơ đuaĭ lĕ ƀing kơ anŭn kơ ƀu djơ̆ ôh kơ lĕ. Pơ anŭn nao điều tra kơ ƀă sang jơnum, anai jơnum tơ anŭn đaŏ. Hlơi anŭn hăm tâo brơi ŏng tâo. Hlơi lŏ tuyên truyền brơi, ŏng lĕ lĕ. Hiư̆m lĕ, ta đaŏ Ơi Adai dih. Ñu kơ nao tuyên truyền, ñu kơ nao čere, nao phá rối ta ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ƀing Yuan. Ñu kơ ngă hră mơi ta, ih ƀuh mơ̆ ih djă anai lĕ ih tuyên truyền, ih chống đối, ih djă năm hră mơi hă. Ih brơi ñu kĭ hă, djơ̆ ñu ngă kơ ta. Thực tế ñu kơ ih ƀuh djơ̆, ih tơm tơ ñu thẳng pia nao truh pơ hma dih, brơi kĭ. Anai ƀuh anŏ kĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ngă mă ñu čang pơdjai pơrai pơđut ta. Mơ̆ lĕ, leh ta kĭ anai ngă lĕ, ñu kĭ anai, ih ƀuh tơm ñu lĕ. Anŭn ta ƀơ̆ng nao ñu, anŭn ta mă nao ñu. Ƀing ta dŏ lŏn, ƀing ta dŏ sang. Hmâo. Ih ƀuh djơ̆ thương lĕ, hmâo Yuan anai, hmâo dih đĭ. Tơ ta hmâo dih đĭ, ta blơi mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Yuan brơi soh. Ih ĕp lăng hơbô hơbăn ta dih Yuan brơi mơ̆ soh, dih. Yuan brơi mơ̆ ngŏ hra brơi soh. Blơi abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta blơi mơ̆ kơ ta mơ̆ ƀơ̆ng. Ƀing dŏ lŏn ala ñu đóng thuế kơ ta hă. Anai ñu đóng thuế kơ ta, anai xây dựng kơ ta pơ anŭn. Anai ñu luă gŭ mpŭ kơ ta pơ anŭn. Ta mơnuih pơ lŏn ala ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tơ hmâo luă mpŭ ta, hmâo luă gŭ ta. Ayŏng adơi thâo ƀuh dua lĕ kơ chống đối. Tơdah ñu ƀu ngă anai djăp tơm čang pơm kăm kơ anai prăk, anai phă, anai prai, anai mơdjai. Anai čih črao kut. Ih ƀuh djai ten, ih ƀuh mơ̆ ten mă kơ brơi anai kơ teh tring kơ dih, brơi ih thâo. Lĕ kơ dŏ mih đơi, mih đơi kơ ngă anai mih đơi kơ. Wơ̆t ngă anai mơtam ñu dŏ mơtam yơh, ƀu mơ̆ thun ôh dŏ. Mă jrao mơtam brơi mih đơi kơ čiek ơi ten yơh. Ơi ten mă hăng kơ mơi dih. Čiek jrao mơtam. Mih đơi kơ đah kơ ayŏng adơi kơ ai kơ. Anai kơ thâo čiek ayŏng adơi. Kơ lĕ kâo čang čiek kơ ayŏng adơi kâo ai kâo. Ñu pơrăm tloh lĕ yơh ih ƀuh. Ñu čang anai ngă lŏn anŭn anŭn. Ơi ten kơ mă hăng kơ brơi dŏ soh. Ta Jrai ta lơham ta khăp kơ Yuan, pap kơ Yuan. Ƀing Yuan čăm djai, mĭ Quyền ăt msĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mĭ Quyền djăp Yuan yơh. Ƀing Nguyệt ƀing ƀing dŏ lĕ yŭng mă soh ƀôn đưm đă đă hlơi ayŏng adơi. Ƀôn čĕk kơ lih hil mô tơ mơ̆ kơ mă ƀing lih anŏ, anŏ yang sat lih ƀing ƀlŏr. Ƀing plư ƀơ̆ng, ƀing mă lŏn ala, ƀing pơdjai pơrai ƀôn sang. Anŭn jing Jrai ta čeng mơ̆n. Ki pơgŭ mơtam yơh, tơdet čơđai hĭ anai mơtam. Tui hloi abih yơh, lĕ put, lĕ plư abih yơh, răm rai abih yơh. Yuan brơi ngă sơkai, ngă anai adih, ngă lu mơtam, mơtam, mơtam yơh. Tŏk mơtô, tlăng glar yơh. Ngă ƀu huĭ amĭ ama, ƀu huĭ ayŏng adơi, ƀu huĭ kơ ƀing wa, kơ ayŏng ƀôn sang ta. Lŏn Yuan čih anŭn yơh nao. Pơ sang anŏ pĭn hmâo, braih huă ƀu hmâo ôh, pơ sang anŏ. Anŭn ƀuh Yuan čang pơrai djai ta. Tơl anai mơ̆ng gơ̆m thâo grăp hrơi grăp mông brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Brơi grăp hrơi mông. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa hŏng dŏn. Hiam drơi jăn sa pran lơ̆m mông ƀing laih. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ƀing luăn lu. Laih anŭn chia sẻ lu bĕ. Tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ayŏng adơi ta lĕ tơlơi lu tŏ brơi mơi thâo lu hloh dơ̆ng. Anai kâo bơni abih bang. Bơni tơ ñu.